Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Merkredi le 10 Novanm. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. Bann proze konstriksyon dan bann minister pour lavenir sipervize par nouvo Lazans Lenfrastriktir e Lazans Lagrikiltir pe ganny aboli e son bann fonksyon pou al anba Departman Lagrikiltir. Sa i swiv de prozedlwa ki Lasanble in aprouve. Lasanble in osi aprouv nouvo lalwa Seychelles Qualifications Authority. Lotorite Servis Finansyel, FSA, pe ofer labours ki pour premye fwa pe target bann antreprener e dirizan dan sekter lenvestisman kapital pour fer zot pli profesyonnel. Biro Later pou ouver avek piblik zis en demi zournen apartir Lendi ziska lafen Desanm sa lannen. Sa i avek bi anmenn serten restriktirasyon e osi travay lo bann laplikasyon ki'n la pour plizyer lannen. Nou vwar bann detay aprezan. Kreasyon en nouvo lazans e aboli en lot, toulede i annan menm lobzektif, vin pli efikas. Sa i komanter Vis Prezidan Ahmed Afif apre ki Lasanble Nasyonal ti vote yer pour kree nouvo Lazans Lenfrastriktir e pour aboli Lazans Lagrikiltir Sesel, ki tou son bann fonksyon pou transfer anba Departman Lagrikiltir. Vis Prezidan Afif ti prezant sa dezyenm prozedlwa lo lapar Minis responsab Lagrikiltir, Flavien Joubert, ki pe asiste some COP 26. Pour note ki lo sa enn premye, bann manm US pa ti vote, e lo son enn dezyenm, zot ti vot kont. Mon konnen petet pandan ki pou dir, be taler ou ti vin kree en lazans, me la ou vin retir en lazans, e son leksplikasyon i tre senp. E i baze lo menm lobzektif, se pour vin pli efikas. Dan sa ka oparavan, ti diferan akoz aktivite ki ti pe ganny fer, setadir planifikasyon, eksetera, ti pe ganny fer atraver plizyer minister. Alor, pour ou vin pli efikas, ou santraliz li avek tou son resours anba en sel, ki pa ti egziste, ki nou kree li. Tandis ki dan sa ka, tou sa bann aktivite pe deza ganny fer anba en menm twatir, me selman tousala anba diferan lazans. Alor, fer li vin pli efikas, tir sa bann birokrasi, fer li ganny manage par Departman Lagrikiltir, parey in deza ete, e ti mars byen lontan. E avek sa, Mr Speaker, mon espere ki nou pou ganny sipor pour sa Bill, pour fer gouvernman vin pli efikas e pour fer ki i kapab delivre dan son manda pour devlop sa sekter lagrikiltir dan Sesel. Bann manm LDS, sirtou atraver manm elekte St Louis, Satya Naidu, ti remet lanfaz lo nesesite pour lefikasite kot i konsern lenfrastriktir, tandis ki lo size Lazans Lagrikiltir, bann manm US, atraver dirizan lopozisyon Sebastien Pillay, ti annan konsern ki sa lazans pe ganny aboli. Zis 30% bann proze in ariv ver konplesyon, e se pourtan pour sa rezon ki ti annan en bidze siplemanter. Alors, in bezwen annan defayans pandan sa en an ki nou, nou'n la dan gouvernman e nou'n pran en aksyon proaktiv pour nou kapab fer sir ki tou bann proze ki vin devan i kapab ganny delivre in a reasonable time frame. Si ou get nivo lenplimantasyon proze dan capital projects, sa dan li menm i fini donn ou en portre. Si dan bann gran proze ou pe delivre 30% lo target, i vedir ou annan en problenm lo lenplimantasyon. Nou, nou santi, dan gouvernman, ler nou get bann diferan unit ki pe esey mont en lekol, pe esey mont, en lot pe fer en klinik, e enn pe fer lakaz. E ou santi pour dir i annan bokou sinerzi ki kapab ganny anmennen si ou ti met zot tou ansanm. E enn bann rezon, endividyelman zot pa pe kapab enplimant zot proze, zot mank resours, zot mank leksperyans ki pa pe ganny partaze, me si ti met ansanm, i ti pou mars pli byen. Mon kapab dir ou sa lannen, par egzanp, capital projects, son nivo lenplimantasyon i bokou pli o ki menm lannen avan e lannen presedan. E sa se, malgre nou napa en lazans, nou pe esey met sa kordinasyon ansanm. Mwan, mon ti ava enplor Vis Prezidan dan konsiderasyon repeal sa lalwa. Gouvernman in pran son desizyon, fair enough, mon pa kapab reverse zot desizyon, mon napa sa kantite pour reverse zot desizyon. Me selman mon ti a kontan ou dir nou ki kantite konsiltasyon, ki kantite travay ou'n fer from a perspective etabli. Si the right approach, mon ti pe lir en speech Prezidan Ramkalawan la, ler i ti ankor dan Lasanble. I annan tou bann SONA replies i annan, e kot i pe koz lo lagrikiltir, kot i pe koz lo management, zafer insurance scheme pour fermye, ki gouvernman ti pe esey entrodwir. E tousala, sa prezan i bezwen vin anba Departman Lagrikiltir. Nou vwar rezilta pe arive, nou vwar pour dir anba en administrasyon lagrikiltir kot ou annan en minis ek son PS ki tou le Vandredi zot lo teren. Tou le Vandredi zot pas kot tou fermye, pa neseserman menm fermye, zot fer vizit lo Mahé, Praslin, La Digue, zot konsilte, zot vwar bann problenm pour zot menm e zot rezourd sa bann problenm. Se pour sa rezon ki prodiksyon in monte. Akoz i annan dimoun dan sa ladministrasyon ki pa asiz dan en biro, lir en liv ki en konsiltan in fer, zot al zot menm e nou prop ladministrasyon in vwar mannyer pour fer li pli byen e rezilta, 20% logmantasyon dan prodiksyon. E touzour lo Lasanble Nasyonal, Lasanble in aprouv sanzman dan lalwa Lotorite Kalifikasyon oubyen SQA. Son lentansyon se pour moderniz sa lalwa e met li anliny avek nouvo realite e norm enternasyonal. Sa lenstitisyon ti vin an egzistans an 2006. Minis pour Lazenes, Spor e Lafanmir, Marie-Céline Zialor, ti prezant sa prozedlwa devan Lasanble dan plas Minis pour Ledikasyon. I ti fer remarke ki annan 15 an deza depi ki lalwa lo Lotorite Kalifikasyon ti vin an fors. Depi 2006 alors, in akonpli son lobzektif. Me Minis Zialor i dir ki'n ler pour moderniz li. In annan bokou devlopman dan ledikasyon isi e aletranze. Sa i vedir ki serten parti sa lalwa i vye e demode. Alors, lentansyon se pour met nivo kalifikasyon Sesel lo nivo enternasyonal. Me i osi annan en dezyenm konponan dan sa prozedlwa. An Zen sa lannen, ti annan en lanons ki Komisyon Ledikasyon Tersyer, TEC, pou dizoud e i pou zwenn ansanm avek Lotorite Kalifikasyon, SQA. Le de lenstitisyon ti annan zot diferan misyon, me en bon pe zot louvraz ti menm zafer. Dezyenm rezon prensipal sa prozedlwa se pour fer provizyon pour transfer serten fonksyon Komisyon Ledikasyon Tersyer, sa ki nou apel TEC, etabli anba Lalwa Ledikasyon Tersyer 2011, e formaliz e entegre serten fonksyon osi ki ti dan Minister Ledikasyon. Minister Ledikasyon pe antisipe pour reform TEC ouswa dizoud. Zot ankor pe fer en pe diskisyon e i fer sans ki bann fonksyon TEC ki an relevans avek lasirans kalite i ganny transfer anba SQA. Par egzanp, en nouvo fonksyon ki SQA pou aprezan desarze, i annan pour fer avek lanrezistreman bann lenstitisyon ledikasyon tersyer ki avan ti pe fer kot TEC par Minister. Anrezistreman i en pratik anliny avek fonksyon Lotorite Kalifikasyon Nasyonal dan lezot pei e i en devlopman enportan akoz lanrezistreman i donn lavi en lenstitisyon e fer li vin en antite legal. Nou kapab azoute ki SQA i osi pli byen plase pour desarz sa responsabilite akoz i annan kapasite neseser. Avek sa fonksyon, lasirans kalite i alors ganny enkli dan lenstitisyon depi lo komansman. Sa i protez tou etidyan. Osi, kot i konsern rekonnet kalifikasyon sorti aletranze ofer par nou bann lenstitisyon, SQA i pou aprezan annan sa rol li tousel pour fer sa. Akoz avan, i ti sipoze pe fer sa ansanm avek TEC. Laplipar bann manm ki ti pran laparol ti plizoumwen an faver bann provizyon dan sa prozedlwa. MNA US Johan Loze ti dir i vre ki'n ler pour bouz devan akoz Sesel in akonpli bokou dan domenn ledikasyon tersyer e non pa zis ledikasyon debaz. Me in dir ki an grann parti, ansyen ladministrasyon i devret ganny felisite. Me MNA Loze ti dir ki i annan serten rezervasyon lo lentansyon gouvernman aktyel. E manm elekte Grand Anse Mahé, Waven William, i swete ki sa bann lalwa i a fer en diferans. Mon konmans annan en dout mwan lo tou sa bann sanzman ki pe vin devan Lasanble la. sa bann kontraksyon, bann diferan departman, sa bann bouz isi, bouz laba, met ansanm. Mon konmans annan en sneaking suspicion ki it is not about what we are being told that it's about. Mon pa krwar tou sa bann keksoz pe ganny fer pour bann rezon ki pe ganny met devan nou piecemeal, ganny eksplik avek nou piecemeal. Sak fwa en lalwa i vini, nou ganny dir sa, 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 lot lalwa i vini, nou ganny dir sa, sa, sa. Me letan ou pran tou met devan ou, ou en bon keksoz ki pa pe adisyonnen ansanm. En kantite keksoz ki zot gouvernman pe fer, ki pa pe fer sans. Mon ti ava swete ki avek sanzman gouvernman, avek sa lanvi pour anmenn lord, disiplin e reform ki neseser dan sa pei, atraver bann plizyer lalwa ki nou'n pase, ouswa bann serten keksoz nou bezwen repeal, pour vreman fer sa diferans, konpare avek sa letarzi ki ti annan dan lepase. Mon swete ki politisyen, ler i annan keksoz ki annan pour fer avek byennet sa pep e zanfan Seselwa, nou toultan pe annan en pozisyon komen pour nou kapab donn sipor e fer sir ki nou resours imen i devlop byen. Sa Prozedlwa ti enn ki ti ganny aprouve ase vitman, en mazorite 28 ti vot an faver, ti napa okenn vot kont. Bann antreprener profesyonnel dan sekter lenvestisman kapital pou kapab aprofondi zot konesans dan sa sekter atraver en nouvo labours. Sa i sekter ki vann bann sekirite non finansyel parey bann par e bond. Sa labours i en lentrodiksyon enternasyonal dan sekirite e lenvestisman ki pou ale pandan en an. Se Lotorite Servis Finansyel, FSA, ki pe ofer sa labours e i pe target 40 dan sa bann profesyonnel Seselwa. Bann biznes ki envestir dan marse kapital oubyen lavant bann par e bond parmi lezot prodwi pe vin deplizanpli popiler isi Sesel. Annefe, Lotorite Servis Finansyel Sesel, FSA, i dir ki sa bann biznes in fer tre byen menm pandan pandemi COVID-19. Me dezapwentman FSA se ki mank profesyonnel Seselwa dan zesyon sa sekter. Sa i rezon prensipal akoz zot pe entrodwir sa labours ki en lentrodiksyon enternasyonal dan sekirite e lenvestisman avek sertifikasyon. I pe fer sa an partenarya avek en lenstitisyon enternasyonal, CISI, Chartered Institute for Securities and Investment. Virginie Quatre, ki manager unit sipervizyon dan seksyon marse kapital FSA, i dir ki priyorite pour bann profesyonnel ki deza dan lendistri. Me i osi ouver pour bann ki anvi devlop en karyer dan sa sekter, oubyen sa ki anvi ganny nouvo skill pour zwenn sa sekter. Anba nou Securities Act pour le moman, i annan bann diferan kategori license. I annan bann securities dealer ki nou apel zot, bann representative, nou securities exchange, investment advisor. E dan sa bann lakonpannyen, i annan bann direkter e compliance officers, bann rol ki nou war i vreman kle. E sa ki nou anvi, nou realize ki FSA, ler nou dan nou sipervizyon, nou war ki pour le moman nou pe rely en kantite lo etranze ki pe fer sa bann louvraz. Nou anvi devlop nou sekter ki ava annan Seselwa dan en longer 2 an, menm 3 an, ki pou kapab pran sa bann pozisyon dan plas ki nou pou toultan pe bezwen rely lo zis etranze. Lapel pour sa labours in lanse depi yer. E sa kors i ekspekte demare ver le 22 Novanm kot Lenstiti Guy Morel. I osi annan lecturer CISI ki pou vin isi pour fer bann laklas preparatwar pour sa kors. Me lamazorite letan bann kandida pou bezwen etidye lo zot menm. Bann aplikan napa nanryen pour peye e zot pe ganny ankouraze pour pran sa loportinite. FSA i osi egzize ki sa 40 kandida i annan en bon bagaz akademik. I pandan sa lentrodiksyon ki nou pou konmans avek ki tou partisipan pou bezwen fer. Apre, kors li menm pandan son spesyalizasyon, kot i annan sa Capital Markets Program, li i plis pour direkter, e apre compliance officers pou fer Investment Operation Certificate. As nou manda FSA, i nou rol pour nou kapab devlop sekter, e sa i anliny avek nou plan stratezik ki nou'n fek fer resorti. I annan de konponan vreman enportan ladan. i sa bout pour nou kapab devlop lendistri e osi pour nou asire ki nou an konformite avek lalwa Sesel e menm enternasyonal. E pour nou kapab achieve sa dan nou plan, strategic plan, i enportan pour annan bann endividi ki annan en serten nivo kalifikasyon. E sa i kot sa labours li menm i vini, kot FSA li pe donn son sipor e menm pe montre son langazman avek 40 endividi. Nou anvi ki sa labours i vin en sikse e apre tou ki tou sa bann kandida pe pas. E ler ou pou get li dan menm lonterm e kourterm ki ou pou annan ou bann endividi ki'n spesyalize dan sa sekter ki nou santi i annan en mankman e i annan en kantite potansyel. E alafen bann kandida pou sorti avek swa en diplonm nivo 3 ou en sertifika dan zot spesyalizasyon respektif. De semenn pase, FSA ti lans en lot kors ICA, International Compliance Association, pour bann profesyonnel dan sekter lasirans e sekter fidisyer. I pe anvizaze ofer plis sa bann labours a lavenir, vi ki i dir ki pou toultan annan mankman dan bann sekter ki tonm anba son manda. Apartir Lendi le 15 Novanm ziska le 31 Desanm, bann lofis kot Biro Later pou ouver avek piblik pour zis en demi zournen. Sekreter Prensipal pour Later, Muriel Morgan, i dir ki pandan sa letan, zot pou pe travay lo serten restriktirasyon dan Departman Later e osi revwar bann laplikasyon pour later ki'n akimile pandan plizyer lannen. Madanm Morgan i dir ki i aktyelman annan anviron 1700 a 1800 laplikasyon pour later rezidansyel. Departman Later i enn bann lofis gouvernman ki toultan ganny kritike pour lafason ki zot travay lo bann laplikasyon e souvandfwa bann retar pour donn en larepons. Sa departman in vwar li neseser pour anmenn serten sanzman. Pour permet li fer sa, Departman Later in pran desizyon pour ouver son bann lofis pour zis en demi zournen, depi 8 er bomaten ziska midi, apartir Lendi le 15 Novanm ziska le 31 Desanm sa lannen. Enn bann rezon prensipal, se pour kapab rezoud lakantite laplikasyon ki sa departman i annan pour later, ki Sekreter Prensipal pour Later, Muriel Morgan, i dir i enn bann lakoz pour retar ki zot gannyen pour delivre. Mon'n fer en pti pe lanaliz ansanm avek mon lekip lo bann cases ki nou annan e pour ki rezon ki nou pa pe kapab deservi piblik o pli vit ki posib. E enn bann pli gran rezon ki nou'n war se sa volume ka ki annan spesifikman dan departman, ki fer ki nou mendev pe trouv zot dan difikilte pour zot kapab deal avek sa bann ka. Zis pour met li en pti pe an perspektiv, pour le moman nou annan apepre zis aplikasyon later normal, 1700 a 1800 aplikasyon. Sa gran kantite laplikasyon i osi kree en lot problenm pour gouvernman, ki an se moman napa ase later ki'n fini idantifye pour vann piblik. Enn bann pli gran defi ki nou annan pour le moman, se ki nou annan nou, parey mon dir, 1700 a 1800 aplikan later, me nou pe kapab ouver nou zis 100 kare land bank, apepre, par lannen. Ki fer ki vin en defayans, ki si nou pou zis kit sa lakantite aplikasyon la, i pou pran nou 17 a 18 an, zis pour nou kapab handle sa aplikasyon as is, en. So, nou pe fer nou en legzersis lenvanter, kot nou pe travay ansanm avek bann distrik, pour ki zot, zot trouve, zot ed nou trouv bann kare later ki pour gouvernman Sesel dan bann distrik, ki nou, nou kapab annan nou plis later pour nou ed bann aplikan o pli vit ki posib. Avan 2017, parey bokou dimoun i konnen, gouvernman ti pe demann dimoun pour idantifye bann kare later. E parey Prezidan in anonse, si en dimoun in idantifye son kare later e i kalifye pour en kare later, e nou pe koz kalifikasyon baze lo LPS 2020 right now, kot nou pe regard for lo kote abilite finansye sa dimoun, so si i kapab raise 550 000 roupi e son aplikasyon i deza avek nou. Si sa dimoun in ti'n deza avan 2017 trouv en kare later, sa kare later napa komitman, e ler nou pe dir komitman, napa okenn dimoun, lezot dimoun ki'n montre lentere dan sa kare later, e ouswa napa en tranzaksyon ki pe deza ganny pase lo sa kare later, nou pou fer egzakteman parey Prezidan in dir. Nou pou assign sa dimoun avek son kare ki li in vwar. Me aktyelman, i annan en sistenm pwen ki pe ganny servi pour donn later ki li osi pe ganny revwar. Pour elev nivo travay dan sa departman, ki a kapab zwenn lekspektasyon piblik, pour osi annan restriktirasyon entern, ki Sekreter Prensipal Morgan i dir pou fer sa departman pli efikas. Pour ki departman i kapab delivre bokou plis lo son manda customer service osi avek bann kliyan. So, ki nou pe fer, nou pou donn sa peryod en mwan ant le 1er a le 31 Desanm, kot nouvo striktir pou ganny met an plas e pou go through a dry run. So, parey nou tou nou konnen, avan ki en keksoz i kapab mars parfe, nou bezwen trouve kote bann pti problenm i ete. So, Whilst ki nou pe deal avek sa bann ka backlog, nou pou fer li mazorite letan, so from le 1er Desanm, dan nouvo striktir, ki enn, allow pour ki nou bann zofisye i konfortab avek nouvo striktir, de, i allow nou pour nou trouv okenn forbearing issues ki kapab annan dan nouvo striktir, pour ki ler nou reouver an Zanvye 2022, piblik pe war zot en nouvo Departman Later. Pandan sa peryod ki biro later pou ouver zis en demi zournen, Sekreter Prensipal sa departman i dir ki pou kontinyen vwar bann aplikan, bann nouvo laplikasyon pou kontinyen ganny aksepte, me se selman Zanvye lannen prosenn ki pou ganny travay lo la. Minister Ledikasyon i anvi anmenn size lasyans, teknolozi, enzenyeri e inovasyon plis dan bann progranm letid dan tou bann lekol pour anmenn plis devlopman e partisipasyon dan sa bann domenn. Se Sekreter Prensipal pour Devlopman Sekter Ledikasyon, John Espérance, ki'n dir sa kot lansman bann klib lasyans, teknolozi e inovasyon dan bann lekol atraver pei. Sa aktivite in fer ozordi pour komemor Lazournen Mondyal Lasyans, le 10 Novanm, kot lekol primer Nord Perseverance ti annan en legzibisyon lasyans. Jonathan Hoffman, en zelev P6 lekol primer Perseverance, i anvi vin en syantis pour li ed en dimoun ki'n perdi en lanmen. Jonathan pe partisip dan en legzibisyon lasyans ki son lekol in organize dan kad aktivite pour komemor Lazournen Lasyans Mondyal, le 10 Novanm. Dan son proze, in kree en model lanmen robot en pe senp ki'n fer avek kartron ek difil. The purpose of the project is to build a robotic hand using recycled materials to promote awareness about the importance of keeping our hands safe from severe injuries, recognize the benefit technology play in the recovery from hand injuries. We help people that get hand injuries to help them to do things like if they lose a hand, they can put the robotic hand in their hand and use it. The string here, when I pull it, it moves the fingers. The string is acting like as the nerve. Anfet, travay Jonathan i parmi plis ki en douzenn lezot exhibit lasyans ki bann zelev lekol primer Perseverance in prepare. Dan sa legzibisyon, bann zanfan in baz zot travay anver zot kominote e sanzman klima. I annan ki'n montre lefe ler baking powder i melanze avek vineg ki reazir parey en volkan ki'n eripte. I annan ki pe montre akoz serten lobze i flote e lezot i koule. These balls look same. This one sinks because it has hole inside. Ki bann lobze ki ganny servi pour filtre delo pli byen, leksplorasyon lo bann planet, parmi lezot. Vanessa Inande Kimay, en ansenyan laklas P2, i dir sa legzibisyon lasyans i en proze ki'n permet bann paran annan plis latansyon lo kwa ki zot zanfan i pe aprann. I ed bann marmay pour zot kapab extend lo sa ki nou'n fer dan laklas, dan lakour ek zot paran, pour zot kapab al fer resers, al reserse, kree bann materyo, parey la nou war bann zoli pti bato ki sa tifi ek son manman, la, Liana, vini, in fer, i fer zot vin creative, i fer zot vin bann pti scientist, pour zot dekouver bann keksoz ki zot pa ti konnen avan. Pour Divizyon Lasyans, Teknolozi ek Inovasyon, sa legzibisyon e kot i annan bann klib dan lekol, i en keksoz ki zot pe promouvwar pour ki Sesel i kapab diriz ver en lekonomi baze lo konesans ek linovasyon. I pa fer sans en pei pe bouz en polisi pour fer devlopman lasyans, teknolozi ek inovasyon ki napa bann kad ki pe formen. Nou bezwen syantis, nou bezwen reserser, nou bezwen inovater, nou bezwen teknisyen, nou bezwen social scientist. Me zot ganny formen dan lekol. So nou, nou ti vwar, nou ti fer en resers e nou ti vwar par levidans ki bann size ki ganny relasyonnen avek lasyans, teknolozi, enzenyeri, matematik, dan Sesel an zeneral ti pe desann. E nou ti konsernen. E alors nou ti met sa dan lobzektif nou polisi lasyans, teknolozi ek inovasyon pour nou sansibiliz nasyonalman e osi motiv bann lekol pour pran lasyans, teknolozi, enzenyeri ek matematik o serye. Touzour kot lekol primer Perseverance, bann zofisye Minister Ledikasyon ti vizit en zarden ki bann marmay ek zot ansenyan in fer kot lekol. Zot ti fer sa zarden 2 an pase dan kad en proze Gem Plus ki ganny servi konman en resours edikasyonnel e pour ankouraz zanfan apresye plis lagrikiltir. Sa ki mon kontan plante, leti, bred. Ler ou pe plante isi la, apre ou al plante dan lakour osi? Wi, sir. Sa mon plante dan lakour. Kwa ki'n vini kot ou? Kwa ki'n plante? Sa mon plant piman, gro piman, bazilik. Be bann keksoz ki ou plante, ou manze tou? Sa leti annan de ler mon manz kri. I ti ganny en don pour kree zarden ki avek bi pour zwenn bann kominote Perseverance ansanm. E osi avek sanzman klima pour empower bann madanm kot lakour pour kree zot prop pti zarden, pour zot annan, pour zot kapab sustain zot lekor kot lakour menm. Son bi osi ti pour ed bann zanfan kot lekol, vi ki nou annan bann zanfan ki kontan lagrikiltir, nou'n involve bann zanfan avek zarden pour zot devlop sa lanmour, kontinyen devlop sa lanmour pour zarden, e osi pour servi konman bann resours pour bann ansenyan servi konman dan bann size dan laklas ki nou ganny rankont, ki zot rankontre, vi ki annan bann topik ki relye avek plant, alors bann ansenyan i servi li konman bann zouti travay pour zot vin ed zot zanfan. Apre ki'n vwar rezilta zefor travay bann ansenyan e etidyan dan zot zarden, Sekreter Prensipal pour Devlopman Sekter Ledikasyon, John Esperance, i dir ki gouvernman i anvi promouvwar plis lasyans, teknolozi ek inovasyon atraver bann klib dan bann lekol, pour ki plis fiy osi i kapab fer zot kontribisyon pour trouv solisyon ki pe afekte lemonn. I dir sa size i pou ganny entegre avek lezot size ki deza pe ganny ansennyen. An prensip, nou anvi ki i annan plis zanfan, etidyan ki partisip dan bann size lasyans ek matematik. Akoz nou vwar letan ou get nivo partisipasyon i tre pe. E menm letan ou get rezilta, nou rezilta lasyans, matematik, i pa sa oter ki nou ti a kontan. Be nou anvi met plis lanfaz. E apre, letan nou get devlopman, i annan bokou landrwa kot zanfan, letan zot fini lekol, bann professional centre, zot al travay. E bokou landrwa ki asosye avek teknolozi, avek engineering. So, i enportan ki nou konmans dan ledikasyon avek nou bann zanfan, entrodwir zot avek bann size lasyans, matematik, fer sir zot devlop sa lentere. Akoz letan nou pou bouz dan lavenir, mazorite landrwa travay pou ganny asosye avek sa bann size. E sa pe arive dan lemonn antye. Liniversite Sesel in zwenn larestan lemonn pour lazournen Call to Earth, swivan lapros stasyon nouvel CNN pour partisip dan sa aktivite global ozordi. UniSey in parmi de milye lekol, endividi e lorganizasyon lanvironnman atraver lemonn ki pe partisip dan sa levennman pour fer en lenpak pozitiv lo planet Later. I osi souliny lirzans pour pran plis aksyon pour protez lanvironnman. Sa pe transmet par CNN kot plis ki 370 milyon lakour dan 200 pei. UniSey in dir dan en kominike lapres ki konman parti son aktivite, son travayer e etidyan pos-segonder in plant pye dibwa e plant medisinal dan zarden kreol UniSey. Partisipan in osi fer bann langazman endividyel ki zot in ekri lo bann plakar, tandis ki en group etidyan in fer sa dan en fason kolektiv atraver en video. Lezot aktivite i enkli restorasyon bann mangliye pros avek liniversite, triyaz salte ki'n kolekte e en pti video lo leksperyans bann partisipan e mesaz lo sanzman klima, lerozyon lakot ki relye avek lanvironnman e fason viv. Departman Zafer Etranzer in konfirmen ki napa sitwayen Seselwa ki'n mor Nairobi, Kenya, parey in raporte dan zournal The Standard. Dapre sa zournal, lapolis ti trouv lekor en zenn koup dan zot lakaz avek bokou blesir lo zot, e sa zournal ti pe dir ki sa zenn koup ti en garson Kenyan 18 an e son girlfriend ki ti en Seselwa. E sa depi yer pe sirkile lo rezo sosyal. Me Departman Zafer Etranzer in dir ki apre ki zot in rod lenformasyon lo sa lensidan, in etabli ki sa fiy pa en Seselwa. En zonm Alman 81 an in prezimen noye dan lanmer Takamaka obor restoran Chez Batista. Lapolis i dir dan en kominike ki sa lensidan ti ganny raporte avek Kord Gard Anse Royale ver 4h10 apremidi ozordi. Sa touris ti isi lo vakans, i ti ariv dan pei Dimans le 7 Novanm. Lapolis i dir pe fer lanket dan sa ka, antretan ki pe esper rezilta letopsi pour determin lakoz egzakt son lanmor. Kat manm dan Konsey Nasyonal Mizilman Sesel in rankontre Prezidan Larepiblik pour lapremyer fwa koman en group. Sa vizit ti konpri Chairman Idris Yusuf Nibourette, Vis Chairman Ibrahim Afif e de lezot manm sa konsey. Vis Chairman Ibrahim Afif i dir ki zot in diskit lo diferan pwen ki enkli lafason ki zot kapab kontribye pour amelyor lasosyete. Nou'n diskit avek Prezidan dan en fason tre kordyal e nou ti tre kontan lafason ki in akey nou. E li i krwar ki fodre i annan en distenksyon ant Leta avek bann larelizyon. E sa in fer kler, e sa en kestyon ki nou apresye bokou. E i dir nou i pou donn nou tou lankourazman koman en linite pour nou travay avek Leta. E sa ti prensipalman bann keksoz ki nou soulve avek li, e i donn nou tou sipor. Sa rapor dan lensidan ki ti arive avek bato kargo IDC Seahorse, letan ki ti'n mouye an deor lakot Coëtivy an Out 2018, i aprezan piblik. I lo website State House. Ou a rapel yer, komisyon ki ti'n ganny apwente pour rod e anmas plis lenformasyon lo sa lensidan ti prezant Prezidan Ramkalawan son rapor lo sa lensidan. Nou vwar en lot size aprezan. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal in fer en sesyon ouver ozordi. Konplenan Davis Accouche, en Pralinwa, ti rakont bann viktimizasyon politik e plizyer lezot labi ki i dir in pas atraver. Dan en lot sesyon ki en parti ti ouver, en lot konplenan, Doreen Bouchereau, ti eksplike ki Lotorite Planning ti annan sa ki in apel lentansyon pour pran son later ilegalman. Premye konplenan ki'n pas dan sesyon ouver devan TRNUC ti Davis Accouche, in eksplike ki ti eksperyans bokou labi depi ki ti ankor zanfan dan bann lannen 80 kot i ti reste Anse Boudin Praslin. Sa letan bann zenn sa landrwa ti afilye avek mouvman Rastafarian ki ti plante e konsonm kanabis. In fer alegasyon ki gouvernman sa letan ti pe sible bann Rastafarian ki Msye Accouche i dir ti kit locks e gouvernman ti asosye zot avek drog. Ou ankor dan bis, ou pa ankor debarke, bis i vir koumsa, ou get lo montanny Anse Boudin, i absoliman, ou pe get en film lo big screen. OK, ou pe war bann Rasta devan, enn isi, lot pe taye gard deryer, ou pe gete live. Mon pe dir ou, i ti pa en war zone, e live boulet pe ganny tire. Ou kapab gete, ou war montanny, i annan bann kolin, i monte desann, ou gete live, ou war kot gard deryer i vini, bann taye kot ou tire live boulet, mon pe koz ou. E sa pa'n al pour en pti moman, in al pour plizyer lannen Anse Boudin. Nenport ki moman dan lannwit, lazournen, ou ti kapab tann fizi pete, pistol pete. Mon krwar de trwa zour pase, Msye Payet, Léopold Payet ti isi. Mon krwar i ti pe koze ki zot ti ganny lord avek sef pour koup dreadlocks bann Rasta. Sa osi ti arive? E sa i bann keksoz ki mon'n witness en kantite devan mon lizye. Kot Rasta i ganny anmare avek pye koko, gran kouto, pe la pe esper transpor, pran koup dreadlocks, zet ater dan semen. Sa bann keksoz koumsa mon'n trouv en kantite fwa. Mon'n witness plizyer fwa. Vi ki pa ti siport gouvernman sa letan, Msye Accouche ti enplike dan distribisyon papye politik, kot i ti ganny atrape e parade dan semen piblik, e ti osi ganny difikilte pour ganny travay. Msye Accouche in avoue ki i ti servi kanabis, me pa eroin. En zour ti annan en lafouy kot li, i ti ganny pran e anmennen kot en group anviron en karantenn solda ti pe kanpe Côte d'Or. La i ti ganny bate e tortire tou lannwit. Ou zis kapab mazinen, ou'n met mon lanmen deryer dan en minot, ou'n anmar mon lipye ek en lakord. Pli tar, sa lakord anba dan mon lipye la, i anmar en lakord ladan, i pas dan sa minot parey koson. Ou napa okenn lekilib. E ou picture ou kat solda, senk solda pe bat ou alafwa. Ler i fatige la, i pase lot, lot ki vin pran kar. Pour konmanse, mon ti ganny bate ek mayo dibwa, Apre sa, zot in tyonbo mwan, zot in pran mwan, zot in met mwan, zot in met mwan lespes, mon ledo i tonm ater, mon de lipye, ti annan en pye takamaka dan sa landrwa kote, i pou vin en pe parey fourka, de pti fourka. Zot in pran mon de lipye, in pas dan de fourka, mon lekor, mon ledo i tonm anba deryer. La de solda i tyonbo sakenn en kote lipye. Enn i tyonbo kote isi, lot i tyonbo kote laba ek sa mayos. Parey pe tap pwason, pe touy pwason. Dan en lot sesyon ki an parti ti ouver, konplenan Doreen Bouchereau ti eksplike ki Lotorite Planning ti annan sa ki in apel lentansyon pour pran son later ilegalman. Parmi bann landrwa kot Madanm Bouchereau ti ale pour rod rekour ti kot bann Ombudsman. This is the fundamental problem that I see, and I've seen this before, is that the Ombudsman is looking at whether there has been abuse of government power. The first Ombudsman found it, the second Ombudsman found it, and yet nobody seems to really care about that. Exactly. And I think that is a problem, that there seems to be a practice of, I will accept the Ombudsman recommendations if I agree with them, and if I don't, I won't. So I begin to wonder what's the point of the Ombudsman, and that there should be a presumption in favour of accepting the recommendations of the Ombudsman. The Ombudsman's report is not just a back of the hand, it's a very thorough and proper investigation into your case. TRNUC pou repran son sesyon travay demen 9 er bomaten, kot premye sesyon pour sa lazournen i ekspekte enn ki ouver. Reprezantan Lenstiti Resers e Devlopman Franse, ki osi en serser kot Lotorite Lapes Sesel, Francis Mazac, in resevwar distenksyon Chevalier du Mérite Maritime. Sa i enn bann tit ki Leta Franse i donn son bann sitwayen e lezot ki fer en travay profesyonnel dan domenn maritim. Anbasader Franse isi Sesel, Dominique Maze, ti remet sa dekorasyon avek Francis Mazac sa semenn. Msye Mazac in diriz plizyer misyon eksplorasyon pandan son karyer maritim e in osi siperviz bann etidyan lamarin dan plizyer landrwa an kontan Sesel. Isi in prezid Komite Syantifik Komisyon Ton Losean Endyen, IOTC, pour plizyer lannen. In osi en manm Board Egzekitif Fondasyon Zil Sesel. An plis ki sa, Msye Mazac in donn koudmen dan kreasyon Liniversite Sesel. Komite Lorganizasyon bann Ex-Servicemen in lans en lapel ek tou dimoun pour obzerv 2 minit silans 11 er bomaten demen, le 11 Novanm, vi ki sete 11 er bomaten sa dat le 11 Novanm, ki 11yenm mwan an 1918, ki Premye Ger Mondyal ti terminen. SBC pou obzerv 1 minit silans lo SBC 1 e SBC 2 e Radio Sesel e Paradise FM. Sa lannen, lazournen Larmistis pou selebre Dimans le 14 Novanm avek en servis relizye kot Katedral Sen Pol ki pou konmans 8 er edmi bomaten. Sa i pou swiv par en seremoni kot Senotaf, kot simityer Mont Fleuri, 10 er edmi bomaten. E se lo sa not ki mon pou termin sa bilten pour sa Merkredi swar. Mersi pour ou ki'n swiv. Reste avek SBC pour bann larestan progranm.